Porthmadog, y dref a'r dywod. Lle mae masnachu a mynd a dod byd-eang wedi rhoi'r ardal hon ar y map. Sbiwch chi ar hwn. Lafa. Hwn di dod o bellter. O, o'r Carabîn neu rwla fel as o'n i'n tybio. Mae gweiddi croch ar y traeth. Beth yw'r jant? Come on. Ia, come on, Paul. Diolch yn anodd. Mae di sgwennu ar dy sgarf a dy het Just yn ni. gofn. Ia. Os ti'n galw rwan, sy'n gen ni'n gobaith i neud chdi'n ffwtbol fan. Yma mae siop gerddoriaeth enwog sy'n angen help llaw i daro'r nodyn cywir. So eisiau tiwnio dipyn bach ar hwn hefyd? O, hwnna ma'n iawn ydy. Dwi'n ei hwnnw. A lawr ger y cob, mae yna waith cywrain ac arbenigol sy'n galw am dorchi llewis. Peter, sbio mor nerfus. Wyt ti'n nerfus? Chydi bach. Dyma dre gafodd ei siapio gan weledigaeth un dyn, sydd yn ei hoes fer wedi cael dylanwad ymhell tu draw i'w ffiniau. Mai tre wedi chreu yn gymharol ddiweddar i'w Porthmadog, mae hanes yn gyfoethog, a'i llongau, llechi a'i llethre wedi rhoi ar fap y byd. Dyma ein Cynefin. Llanberis, wrth drod yr Wyddfa. Mae yna lefydd dringo i gynnig her o bob math yma. Taid oedd y cyntaf i godi yn y bore i reid tan ar injan tren. Yng ngwaelod y llyn, mae anifeiliaid o gyfnod oes yr Ia yn dal i fyw. Mae'n bysgodyn hyfryd yn dyn. Mae sŵn tinc a chrefft y gof yn parhau. Step and all. Dwi'n gobeithio na dim fi di'r cyntaf i osyn rhywbeth ar lawr dy weithdi, de. Oh, definitely not. Mae'n meddwl beth di bwchwn dim byd mor fawr a hyn chwaith, de. A hen arferion yn dal ar gof a chadw. Reit, wel, croes i wastad. Trysorau sy'n cuddio mhob man. Ti'n angen tyllu, ffeindio rein yn nhw. Hwna fo. Mae hwnna'n ddel, yn dydi. Mae yna fwrlwm newydd yn bodoli yma heddi, sy'n llenwi gwacter yr hen chwareli a'r gweithfeydd prysur fi yma slawer dydd. Dyma fro sydd wedi croesawu a chynnig llety i filiynau o bobl, a tu nhw ardalodd prydfertha a mwyaf poblogaidd am antur yn yr awyr agored ym Mhryden. Dyma ein Cynefin. Y Drenewydd, tref a churiad calon diwydiannol yng nghanol llenyddwch y canolbarth. O ddŵr berlymus yr Hafren i unigedd yr uchelfannau, mae'n ardal sy'n werth i gweld. A mae Drenewydd, rhywle, i lawr fyna. Ie, just tu ôl y defaid. Tu ôl y defaid, wrth gwrs. Mae traddodiad hir o fentergarwch a chreu yma. Am gotem yn y nodwydd. A fi'n yn y job ar dda ni. Roedd syniadau newydd yn berlymu yn y dre. Yn hytrach na disgwyl i'r cwsmeriad ddod ato fe, dechreuodd fynd at y cwsmeriad. Yma mae trysorau cenedlaethol rhwng peder wal. Mae ôl Wedi byw bywyd. yn union, yn union. Yna ni. Fel ni gyd yn dy fe. Erbyn hyn? Ie. Dyma dre fwyaf Powys, sir fwyaf Cymru. Tre farchnad fach ddath yn ganolfan fasnachol bwysig iawn gan brynu a gwerthu nwyddau ar draws y byd. Ac erbyn heddi, yn lecyn prydferth ar lan yr afon Hafren, ac yn un o drefi difyr y gororau. Dyma ein Cynefin.
Ardudwy, ardal hynafol a'i chwedlen fyw o hyd. Tase walie'r taim yn gallu siarad, byddai'n stori werth I chlywed. Oedden ni'n gwybod bach o gefndir pwy oedd yn byw yma? Wel, da ni'n gwybod oedd o'n 2 dŷ ar un adeg. Oedd gen nhw ysgol Sul. Na, fan hyn? Yn fan hyn. So'n bechod mawr, so ni wedi colli'r cyfle I gofnodi hi. Oce. Mae daeareg Ardudwy yn rhyfeddol a'r mynyddodd a'r arfordir yn newid at datblygu'n gyson. Mae fel cerdded I fewn I ryw theatr fan hyn, yn dyw e? A dyma faint o symudol a dynamic ydy'r Cynefin yma. Ers dyddiau Bendigeidfran, dyw Harlech ddim yn bryn o straeon am gewri, ac mae sêr byd enwog wedi bod yma fyd. Dath Jackie ac Edward Kennedy brawd John i'w angladd e. Dyma ardal sydd wedi gweld I siar o frwydre, ac o ennill a cholli tir. Ond heddi, mae modd gwerthfawrogi y traethau eiraidd, y pentrefi bychain a mynyddodd urddasol y rhan yma o wirionedd, sy'n noddfa I bobl o bell ac agos. Dyma ein Cynefin. Tirdraeth a'r presele, cornel o ogledd Sir Benfro sy'n orlawn o chwedle a chymeriadau. A ffordd o fyw y gorffennol yn parhau yma. Falle bod nhw wedi cael eu torri mewn i'r bin bach fel tŷ hobbit. O, reit, oce. So, bod yn bach mwy clyd. Nerth Bôn Braich, na beth sy'n rhoi merched y pen hyn ar y map. Pryd chi'n gwybod pryd I symud? Just gorw yna. O, fi'n trio dala nhw mas. A nôl ai! A nôl ai! Ffordd hyn, maen nhw'n cosbi lladron mewn ffordd go wahanol. Ysgrifennodd ei henw ar ddarn o bapur, cyn ei drywanu gyda nodwydd. Mae mwy nag un ffordd o ddefnyddio tato Sir Benfro. Yw'r, mae hyn fatha mynd i'r gym. A bydden nhw wedi rhoi yn y ffwrn dros nos wedyn. Falle bydden nhw'n mwynhau fe I frecwast, bydden ni'n meddwl. Mae miloedd o ymwelwyr yn tyrru mewn flynyddol I hamddenna ar draethau eiraidd yr arfordir, neu mwyn crwydro llethre chwedlonol, y preseli ger llaw. Ond mae cymunedau clos ac arwyr lleol yma sydd wedi dal ati yng ngwyneb sawl anghyfiawnder. Dyma ein Cynefin. Llandysul, un o brif bentrefi marchnad Dyffryn Teifi. Mae'r grefft o roed inc ar bapur wedi bod yn digwydd yn y dref yma ers 130 o flynyddoedd. Faint oedd un tudalen yn ei gymryd, fysa chi'n dweud? O, yn cymryd 2 awr, siwr o fod. Un tudalen? O, siwr o fod. Mae hynny yn anhygoel. Roedd mwy nag un ffordd o groesi'r afon Teifi. Na, paid twtio'r ochr. Wyt ti'n twtio ochr fi, na? Wel, fi wawi gwarwydd i. Paid ti'n neud, neu fynd I di. Wedi mynd. Mae'r hen ffordd Gymreig o ffermio yn parhau yma. Diolch I gymeriadau cefen gwlad Ceredigion. Yna ti. Ti'n iawn? Mi ffili ffindo'r brec. Dyma faes chwarae gêm hynafol fan Jeris. Mae rai o'n ffrind yn credu mai pledryn mochyn oedd y bêl. Mae'r Teifi wedi pweru diwydiant ac egni creadigol y fro ers cenedlaethau. Ond mae'r ardal hefyd wedi profi caledu pan oedd gwleidyddiaeth a chrefydd dan fygythiad. A diolch I ddycnwch a dyfalbarhad y bobl, y frwydr egwyddorol enillodd. Ac mae'n glir bod arferion diwydiant a diwylliant y gornel fach yma o gefn gwlad Cymru wedi goroesi. Dyma ein Cynefin.
Casgwent, tre farchnad hynafol. Yma, mae yna bontio 2 wlad a 2 ddiwylliant. Ac maen nhw wedi croesi'r ffin mewn sawl ffordd yn yr ardal yma. All aboard! Stop nesa, Lloegr! Next stop, England! Mae olion Rhufeinig mwyaf rhyfeddol Prydain yma, ac ers cyn cof mae'r ardal hon wedi gorfod brwydro grym a ruthrol y dŵr. A mae'n enwog am gael llanw uchel. Yr ail llanw fwyaf yn y byd. Ife? Ie, 46 troedfedd, dwywaith y dydd. Gweitha'r her o groesi'r dŵr, mae'r daith rhwng Cymru a Lloegr bellach yn llawer hwyddach. Diolch i waith peirianwyr hen a newydd, a'r dasg o gadw teithwyr yn ddiogel yn digwydd yng Nghrombil y ddaear. Mae hyn yn brofiad arbennig o dda. Do'n i ddim yn disgwyl hyn. Dwi mor falch bod chi wedi cael bod lawr yma. Mae llwybrau o bob math wedi cael eu troedio ar droad afon Gwy. Ond os arhoswch chi am ysbaid, yna fyddwch chi'n siŵr o ddarganfod pob mathau o ryfeddodau a chyfrinachau. Ac cymaint y newid dros y blynydde, mae'r mynd a dod yn parhau yn yr ardal yma ar y ffin, ac yn cynnig mwy na digon i dwristiaid a theithwyr fel ei gilydd. Dyma ein Cynefin. Pwllheli, y dre brysuran llun, bod milodd yn tyrru me bob haf a'r farchnad yn fwrlwm ar y maes, mae'r rhai yn cofio'r dyddiau da pan oedd bywyd ychydig bach yn arafach. Diw, doedd e'n traffig leis o Pwllheli yna gyda. Doedd e'n sebra crossing yna. Lle fydden ni heb ein haneswyr lleol? Mae'r ffeithiau i gyd gyda nhw. Be welwyd gyntaf ym Mhwllheli yn 1868? Bardd? Beic. Beic oedd e, ie. Sdim dianc rhag ddŵr heli yma. 3, 2, 1. A dyna ni? Ie. Hwna fe, oedd yn llai dramatic yn o'n i'n disgwyl. Mae Pwllheli yn atynfa, ac wedi bod yn noddfa hefyd, ac wedi cynnig lloches. Mae'r unig ledd yn wedi cael panad o goffi yn Benli yn. Er mama, oedd yn ffantastig. O'r harbwr a'r cob yw strydodd cul a'i siopau amrywiol. Mae cymeriad unigryw i'r dref a'r gymdeithas yma ym Mhwllheli. Y dre hynafol hon oedd yr Adwy, oedd yn rhoi mynediad i Benryn Llŷn. Yn dre farchnad o bwys, mae wedi gwasanaethu yr ardal ers canrifodd. A'i pherthynas â'r môr a'r tir wedi diffinio ers dechrau thaith. Dyma ein Cynefin. Port Talbot a Chwmafan. Siapiwyd yr ardal yma gan ddiwydiant, ac yn sgil hynny mae cymdeithas glos wedi gwreiddio yma, a'r bobl yn dal i gefnogi gilydd fel eriod. Waw! Yr unig gapel 8 ochrog yng Nghymru. Felly i chi, y bobl sy'n bwysig, nid yr adeilad ar ben ei hun. Ie, wir. Ardal liwgar mewn sawl ystyr, ble mae celf yn dod yn fyw. Fi'n nabod y Gwynedd fan yn dda. Ie. Yn anffodus. Ond fi'n credu mae'n dala cymeriad Anthony Hopkins yn y ffilm yn dda iawn. Dyma gartre i rai o gewri Cymru ar hyd y blynyddodd, a phen campwyr yn ei meysydd wedi magu yma. Oedd Joshua wedi gofyn i fi i mynd lan i campau a wneud rounds gyda fe. Anthony Joshua? Ie. Un dau. Lle sydd hefyd wedi dylanwadu ar enwogion o lwyfannau'r byd. Grwpiau fel Pink Floyd. Waw. Pobl fel Tom Jones, Shirley Bassey, hyd yn oed Vera Lynn yn cael dod yma i berfformio. O Gwmafan hyd at dreithau Aberafan, ar un adeg oedd copor, tin, haearn a glo yn sylfaen i'r ardal yma. Ond os ych chi'n gwybod lle yw hilo, mae llawer mwy i'r Port Talbot gyfoes. Dyma ein Cynefin.
Nant Conwy, diwylliant a dyffrynnoedd cyfoethog. Mae'n amlwg bod gwaith caled yn digwydd yma i gadw pysgod ac adar pryn yn ddiogel. Rhian, pam bod hwn yn gyffo bod mor fawr, gwell? So, i cael take-off. I hedfan allan. Dyn nhw'n hedfan yn syth i fyny? Na, ddim fel helicopter. Pwy feddylia, mae fan hyn mae dod o hyd i wisgoedd gorsedd Eisteddfod. Mae dros 100 o enwa yn fan yna. Pob un wedi gwneud rhyw ran o'r brodwaith, felly. Mae hwnna'n drysor yn dydi? Yn dydi. Mae dros 20 pont yn croesi afon Conwy, ac roedd tafarn arfer bod ar bwys y mwyaf trawiadol ohonyn nhw. Tafarn Tan Rall, neu'r Fish Inn oedd ei henw, ac rwy'n yfed fel pysgod yn ddifyd. Weithiau, mae'n rhaid cael eich dwylo'n frwnt i ddod i nabod ardal yn iawn. A mae hwnna yn dyddio o'r diwedd y 15fed ganrif. Pwy ddoth o hyd o fe? A fi. Na! Ia. Mae Nant Conwy yn ardal eang ac afonydd Lligwy, Lledr a Conwy yn llifo drwyddi, ond mae cymaint mwy i'r ardal yma na dŵr. Yn llifo drwyddi hefyd, mae diwydiant, diwylliant, direidi a hanes. Dyma ein Cynefin.